Apni khan mehnat kura laga fruit he apni aru moi khabole ase. Etu te olop rakhi dibole ase. Ami khan sob jon jane, ami khan mehnat kurise koile tu ami khan bhal fruit tu khabo. Bible te koise, Psalms 128 laga 2 te, "You will eat the fruit of your labor." Apni mehnat kura laga fruit he apni khabo. Blessing and prosperity will be yours. Blessing aru prosperity tu hole apni laga hoi jabo. Jetia apni aru moi mehnat kuribo, tetia itu mehnat laga fruit tu hole moi khan khabo. Aru itu ekla nohoi, ami khan laga jibon te blessing aru prosperity tu hole thakibo. Ekta example kobole mon ase de, ekta kheti kora manu, guti hala loge loge tai fruit khabo etu nohoi. Tai fruit khabo karone tai bisi mehnat kuribo lage, bisi pasina pelabo lage, gorom bi nasai, nin bi nasai, gao dukh hoise etu bi nasai. Apni aru moi sob jon dukh kura manu ase. Ami khan dukhia khan labor kuri kene, mehnat kuri kene, ami khan fruit khabole akha rakhi kene age te bera manu khan ase. Ami khan kheti kurise koile ajikali laga gorom ke ami khan, "Oh, gorom ase, kali kuribo," eneka nokoi. Moi khan lagise koile 3 baji te uthi jabo. Aru moi khan laga hatiyar khan loi kene moi khan kheti te jai jabo. Kile mane moi labor kuribo lage, moi mehnat kuribo lage. Moi din bhor mehnat kuribo. Time nasabo. Rati kiman baji tok pare, 8 baji tok, 9 baji tok hoile bi moi kheti te moi labor kuribo lage. Kile mane moi mehnat kuri kene thik time te moi guti hali kene mehnat kurise koile tu, moi ek din moi para hali thaka laga, mehnat laga guti laga fruit tu hole moi khabo. Moi mehnat kuribo lage. Mehnat kura manu luxurious life ekla nasai. Mehnat kura manu AC ekla nasai. Mehnat kura manu aram ekla nabisrai. Mehnat kura manu kheti te jai aru mehnat kore. Kandi kandi kene mehnat kore. Psalms la book te koise, kandi kandi kene bijon ke hale, kandi kandi kene tai kheti te mehnat kore, dukh kuri kene pasina ulai kene tai mehnat kore. Jetia tai akha rakhe, moi ekta bhal fruit to hole pabo. Aji ami khan laga mehnat, fruit khabo karone kuri thaka laga mehnat kiman dangor ase? Na ami khan alcha hoi kene boi thaka Christian ekta hoi jai ase? Ekta mehnat kora farmer, ekta mehnat kora manu hope te thake. Ek din tu moi bhal wala khushi para guti ke katibo, harvest kuribo, aru blessing ke khabo. Ami tinta point loi kene apni khan osor te kobole mon ase. Psalms 128 laga 1 te koise, "The source of fruitful labor," ekta fruitful mehnat kora laga source tu hole Isor ke bhoi kora jibon he ase. Bible te koise, "Blessed are who fear the Lord, who walk in obedience to him." Itu manu asis laga ase, jun manu Baba Parmeshwar ke bhoi kore, aru obedient hoi kene tai laga rasta te berai. Bhoi kora laga matlab ki ase? Ekta ase, bhoi koa tu hole Isor ke honor. Number 2 ase obedience, agyakarita, aru number 3 ase submission. Itu tinta jibon jete Isor logote rakhi kene moi mehnat kurile, ami laga mehnat kuri thaka laga field te, itu laga jaga te, Isor laga kam te hobi ya prithibi laga kam te hobi, moi mehnat kuri thaka homoi te Isor phale honor, Isor phale obedience, aru Isor phale submission hoi kene jetia moi labor kuribo, Bible promise kuri ase, tai hosa bi bhal jitu hale khabo. Aji Isor laga rasta te berabo lage, obedient hoi kene aru tai ke bhoi kuribo lage. Isor ke moi khan obedient hoi kene tai logote beraise koise koile, moi khan laga labor tu hale fruitful hobo. Bible koi kene ase, "Labor is fruitful when it's flow from a righteous life." Labor, mehnat kora tu hale asis laga hobo, jitia manu ekta dharmi jivan bachi kene mehnat kuribo. Aji moi khan labor tu kuri ase, mehnat kuri ase, dukh kuri ase, besi kosto kore hole bi moi khan laga jivan tu righteous nai to. Ami laga kam te bi thakai, ami khan laga income source te bi thakai, moi khan misa misi ekta jivan mehnat tu besi kuri ase. Hole bi apni laga mehnat pora Isor honor hobo na pare. Apni laga mehnat pora Isor ke apni obedient hobo na pare. Apni laga mehnat te Isor logote apni submission hobo na pare koile, apni laga mehnat tu hale misa misi hoi jabo. Moi laga mehnat Isor khushi pa laga. Moi laga mehnat Isor ke submission kuribole para laga. Moi laga mehnat Isor ke honor kuribole para laga hoise koile, ami laga ghor aru moi laga family ke asis hobo. Proverbs 3 laga 9 te koise, moi laga mehnat, moi laga first fruit hobi, moi laga kheti laga hobi, kuntu kuntu jaga laga hoile bi, jitia etu Isor ke honor kuri jabo, moi laga ghor te blessing ahe. Joseph laga life te sabi. Joseph laga jibon te saise koile, tai ekta slave hoi kene kam kuri ase. Hoile bi tai laga slave laga time te bi tai laga jibon tu Isor ke honor kora thakisile, Isor ke submission kora thakisile. Etu karone Joseph tu hole prosper hoise. Tai besi blessed manu hoise. Tai dangor position te Isor para tai ke rakhise. Kile mane tai mehnat tu hole mon di kene koise. Aji besi manu Isor ke bhoi kore koi kene koa tu koi. Isor ke honor kore koi kene koa tu koi. Oh, moi laga jibon Isor ke submission kuri na rakhi ase koile, ami khan nijor ke bhabna kore hoile bi, moi laga kam tu alag aru Isor logote kotha koa tu alag. Hoa karone moi khan laga jibon te asis napa ekta thaka nishina bi ase de. Apni keneka ase, aji apni bhabna kurise. Number 2 point, the promise of enjoying the fruit. Bible para Psalms 128 laga 2 te eneka promise kore. Apni mehnat kora laga fruit tu hole apni khushi hoi kene khabo de, koi kene Bible baikyo koi ase. Bible ekdom straight, ekdom bhal para bujibole para, sapha para koi ase. You will eat the fruit of your labor. Ami khan laga mehnat laga phal tu hole, fruit tu hole moi khan khabo he lage. Ekta kotha, ami khan etu fruit tu khabole lagibo. Khali mehnat kora ekla nohoi, khushi laga homoi bi Isor dibo koise. Praise the Lord. Hallelujah. Apni mehnat kora ekla nohoi, apni laga mehnat te Isor apni ke khushi hobole dibo koi ase. Hallelujah. Aji bisi manu koi de, moi jhar pura kheti ale shore bi sob suki jai kene, pani na pai kene sukai jai ase. Oh, moi tu das pura kheti korise hoile bi, itu gas tu besi bhal ulaise hoile bi, guti tu dia nai ho bhal pura. Moi besi mehnat kore hoile bi, moi kuri thaka laga mehnat tu hat te na thake, khushi kuribole na paribo. Hoile bi Bible promise kuri ase, apni imandar hoi kene, integrity hoi kene, submission hoi kene, righteous hoi kene, Isor ke bhoi kuri kene, aru Isor laga kotha te berai kene, aru apni labor kuri ase koile, mehnat kuri ase koile, apni laga labor ke apni enjoy kuribo koise. Apni laga mehnat ke apni enjoy kuribo. Hallelujah. Aji bisi manu kam kore, hoile bi khushi nai. Bisi manu kam kore hoile bi apni la kam laga mehnat tu apni contentment life napai de, santushti napai de, khushi napai de. Iman kamai le bi kot jai ase? Iman dukh kore hoile khabole napunje, iman dukh kore ase hoile bi pindibole napunje, iman dukh kore ase hoile bi kot ase etu blessing tu? Iman sal para moi mehnat kuri ase, hoile bi etia bi stress te ase, etia bi problem khan solve nohoi, etia bi dryness te ase, etia bi apni khan aru moi khan bhabna kore, ami to hoile ki hoise na? Bible koi ase, apni laga labor te apni Isor phale obedient aru honor kora hoi jabi. Apni laga ghor te moi para blessing dibo hoise. Hallelujah. Hallelujah. Aji moi khan 10,000 kamai thake hoile bi 1,000 dibole imandar nai to. Ami khan 50,000 kamai ase hoile bi ami khan 5,000 Isor ke tai laga tithe ke dibole ami khan imandar nai to. Ami khan fruit to hoile kheti te lagi ase, bagan te lagi ase, hoile bi Isor ke uthai kene dibole to hoile etu first place, first priority, etu sob para bhal to hoile dibole na pare to. Ami khan hoile sob kotha te kama to kamai ase hoile bi Isor ke honor kuribole na para laga bishi rasta ase. Bible koi ase, apni ki kamai ase, etu bi Isor para dise. Apni ki khai ase, etu bi Isor apni ke di ase. Deuteronomy laga book para koise, chapter 8 te, apni ke kamabole para laga ability bi Isor para dise. Strength bi Isor para dise. Takut bi Isor para dise. Apni ki kamai ase, etu kotha te apni imandar hoi ase na nai? Deuteronomy chapter 15 te ami ki scripture dia tu, tate etu sabbatical promise laga kotha Israel khan ke Isor laga baikyo Mosa para ahi thake. Apni ki ase, etu mon khuli kene dibi. Tetya apni kiman di ase, etu para besi blessing apni laga hath para kamabo paribo. Praise the Lord. Garib dukhiya ke madad kuribi, napuncha ke dibi, apni blessing pabo. This is the promise word of God. We have to obey. Obedient hobo lage. Hallelujah. Number 2 kotha koise, a blessing life. Isor baikyo te koi ase, ekta ase apni fruit ke khabo. Apni laga income laga outcome to hoile enjoy kuribo. Aru number 2 koi ase, blessing life pabo ekta. Asis laga jibon pabo. Bible koise, Psalms 128 te, "Blessing and prosperity will be yours." Aji ami prosperity na bisra manu kun ase etu jaga, etu dunia te? Blessing na bisra manu kun ase etu dunia te? Sob ase to. Hoile bi galat tarika para bisrai ase. Tai laga kotha te thaki kene bisrai sabi to. Prosperity and blessing to apni karne hobole dibo. This is the promise word. Bible khali apni bachibo karne mehnat kuribi koa nai. Khali apni bachibo karne daily survival karne apni mehnat kuribi koa nai. Hoile bi Ishwar para koa bole blessing aru prosperity apni karne hobole dibo. Satisfaction dibo, anondo ke dibo. Hoile bi apni laga mehnat Ishwar ke honor kuri ase na nai? Apni laga mehnat Ishwar ke submission kuribole pari ase na nai? Apni laga mehnat Ishwar ke bhoi kuri ne obedient hobole pari ase na nai? Apni laga mehnat manu ke thagabole, manu ke chur kuribole ya manu ke misa misi kuribole laga thaki ase na? Mehnat hosa kura thaki ase. Tinta area ase labor kora, apni khan laga majo te rakhi dibo. Ekta ase physical labor. Apni laga job hobo pare, apni laga daily work hobo pare, apni laga business hobo pare. Proverbs 14 laga 23 te jai kena poribi. Physical labor. Gao mangso para kora, takot para kora mehnat. Job hobo pare, work hobo pare, ya business hobo pare. Mon di kene koribi koise, na thagabi koise. Na lutibi. Manu ke na phasabi. Mehnat kuribi. Bible koise, "Those who work hard make a profit." Kun manu imandar hoi kene mehnat kuribo, itu manu besi profit pabo koise. Itu pabitra bachan ase. Hoile bi jun manu kotha ekla kore, kam nokore, etu tu garib aru garib he hoi thakibo koise de. Bisi manu ase no, sahi tarika para kamabole napara. Commission khai kene kama, broker laga kam kora. Oh, 10 taka laga jaga te 20 taka buli kene kora. Sob rasta te fraud, broker ekta hoi kene mehnat nai tate. Garib manu ke thakai dia. 1 lakh laga mati, 3 lakh ase koine bikai kene 2 lakh kha. 100 laga kapra, 500 ase koine bikai kene kha. 100 te bi profit ase. Hoile bi tai ki 500 kha. Bisi manu eneka faida uthai to. Faida. Kali porsu ami ekta video ekta sai thakisile kunba laga. Sob dokan bon hoi jaise, dawai lobole lage, pharmacist khan bi sob bon ase, ekta pharmacy khuli kene ase, tate jai kene dawai kinibole jaise, dawai laga dam tu 700 na 1500 thakise, moi pahorise, hoile bi tai 4000 mangise. Aru tai para hude, "Etu tu 1500 laga dawai ase, apni kile 4000 mangi ase?" Ami bi profit napaile tu nohobo tu na, sob phale bon ase, apni kot bi dawai napabo. To lobo koile 4000 para lobi, nohole ami dibo napare. Aru tai para nijor manu muribole nadibo to na, 4000 hoile bi dawai tu lobo, aru 4000 para dawai loi kene jaise. Tai 1500 te bi profit ase. Hoile bi tai 4000. Sathi bhai ke bi eneka thakai. Oh, ami khan bosti te bi eneka thakai. Balu lobole jai, balu tu 17,000 ase, aru malik ami 17 para anise, aru 17 para ane, aru jai kene malik loi dibe commission dibi olop tu. Aru etu para koi 17 dise aru kile dibo? Dibi na commission, moi para milai dise to. Chalo, 500. Hosa koi ase pulpit para. Ami misa example kitia bi nai. Rod to hole, quintal to hole, 4000 ase, yar ki hobo pare? Hoile bi, malik, ami to 3500 para milai dise, aru piche te tate aru 600 commission. Commission. Apni etu commission loi kene, aha, moi tu iman dor kam kuri ase, bhabna kore niki? Ami khan la labor tu blessing nai ko. Dui number te dhanda kuri kene commission khabo, aru Isor ke glory kuribo. Isor etu nalage. God needs your hard labor, righteous labor, mehnat kura. Kam te Isor blessing dibole promise kuri ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu Isor laga heart ase. Oh, modu bikai kene 1 lakh taka tithe dala time te church manu khan iman dangor announce kurise koise. Hoile bi mehnat kuri kene tithe 5000 hala tu naam bi bhal para loi dia nai koi kene video ekta hoi thakise bhai. Hard labor tu Isor sai. 1 lakh aha tu manu sai. 5000 aha tu Isor sai. Hajar hajar lakh lakh hala, offering hala manu sai. Aru ekta widow para chutu ekta coins hala tu Isor sai. Praise the Lord. When God sees your labor, He will definitely bless you. Jetia apni laga labor ke Isor para sabo, Isor apni ke bless kuribo. Apni laga physical labor keneka ase aji? Hajira jai ase, malik dekhile bhal para kam kore, malik nathakile aram para hilibo. De, apni khan bi jane, etu ek din laga hajira ase, ekjon laga, hoile bi dui din lagai dibo. We know, ami khan bi kam kura manu ase. You are not righteous in your work. Apni dharmi nai, you are not integrity in your work. Imandar nai, and you are expecting blessing from God. You cannot make God fool. Foolish banabo napare Isor ke. Aji promise word para koi ase. You will eat the work of your labor. Apni ki kuri ase, apni pabo. If you want to be a blessed person, if you want your work be profit, then obey His commandment. Number two is spiritual labor. Atma laga mehnat. Ministry, prayer aru service. Dekhabole ekla kuri ase koile blessing napabo de. First Corinthians chapter 15 laga 58 te koise. Dekhabole ekla kurile napabo, hoile bi mehnat kuri ase koile pabo. Aji besi manu dekhabole ekla ase. Oh, moi besi dangor dangor puri kena ase. Moi besi gyan buddhi pai kena ase. Moi dangor dangor kotha kuribole pare. Hoile bi atma te tu nai. Sansar la kotha pura tu ghura nai. Tai laga jibon laga example tu ekdum nuha laga ekta ase. Bible laga kotha bi najane. Manu laga hikai dia laga niyam kanun loi kene Isor kotha kuribole ahi jai. Apni laga qualification secular degree nohole bi ajikali laga theological degree Isor pra sabo eneka koa nai, hoile bi apni laga spiritual degree Isor sabo koise. Praise the Lord. We people see the theological degree, but God see the heart of qualification in His word. Apni laga qualification, Isor laga bakyo te kiman ase, itu Isor sai. Spiritual labor, apni aru moi keneka kuri ase? Emotional labor. Number three. Manu laga burden ke bujibole pari ase na nai? Manu laga dukh ke bujibole pari ase na nai? Manu kandi thaka tu sabole pari ase na nai? Ami khan church te bisi eneka labor kore de. Bisi dukh kuri kene kandi kene ekta ghor pai ase. Bimar ase. 500 dibole bisi tat para pasina olai. Hoile bi dhoni manu hospital te ase. Sorom ase, o 5000 halibi. 3000 halibi. These are the discriminate the church is showing to the believers. Imandar para labor nokore. Emotionally kiman manu aji dukh te ase, kosto te ase, problem te ase, samasya te ase, they cannot pour out their heart. Khulibo napare. Passionate nai. Compassion nai, heart nai Isor laga. Worship kuribole jane, gana kuribole jane, Isor kotha sob jane, hoile bi kam te kuri najane. What kind of labor we are doing today? Aru aji ami khan keneka type laga labor kuri ase? Galatians laga book chapter 6 laga 2 te koise, apni ki rupon kuri ase, etu edin khabo de. Apni ki rupon kuri ase, apni khabo. Aji moi apni ke ekta question hudibole mon ase. Are you working faithfully? Apni ki imandar hoi kene Isor laga kam kuri ase? Mehnat kuri ase, dukh kuri ase na nai? Last point, the nature of God blessing. Last point koi kene khotom kuribo. Apni ki kuribo, etu upor te blessing dibo Isor koise. God bless what you do. Isor tu reward dia Isor ase. Bhal kurile bi dibo, beya kurile bi dibo. Apni noha kuri ase koile bi dibo. Bhal kuri ase koile bi dibo. Aru God want to see, Isor sabole mon ase, apni keneka wala labor kuri ase. Bhal wala sabole mon ase Isor. Deuteronomy 28 te jai kene sabo, aru etu moi khotom kuri ase. The nature of God blessing. Duita ase. Jun manu Isor laga kotha te obedient thakibo aru Isor ke bhoi kuribo, tai blessing pabo. Jai kene poribi, blessing for obedience. Deuteronomy chapter 28. Kot pabo blessing? Sob jaga te. Kheti te bi pabo, dekchi te bi pabo, apni laga sob area te. Family te bi pabo, apni laga position kam te bi pabo, city te bi pabo, nation te bi pabo, apni laga position authority te bi pabo, sob jaga te pabo. Apni laga um te bi pabo, apni laga um te bi pabo. Hallelujah. Apni laga crops te bi pabo, apni laga land te bi pabo, apni laga livestock te bi pabo, apni laga janwar khan upor te bi pabo, apni laga basket te bi pabo. Apni jai thaka homoi te, ahi thaka homoi te blessing pabo. Ami sob poribole time nai, jai kene poribi. Sob area te pabo. Apni laga family laga, apni laga etu prithibi laga jibon te. In every area of your life, God is want to bless you. Sob rasta te, hoile bi ekta he kotha lage. Obedient hoi jabi. Tai laga kotha. Disobedient hoile curse ahibo koise de. Verses 15 para puri saise koile. 28 laga 15 para puri saise koile, curse for disobedience. Sob area te curse anibo pare, agar ami khan disobedient hoile. Aru ami obedient hoile sob area te blessing anibole pare. Apni kuntu wala ase? Not just one. Apni la dhon sompoti ekla nohoi. Hoile bi sob area te Ishwar bless kuribole mon ase. Psalms 128 laga 3 te puribi. Peace in the home, health, joy, and contentment in your life. Ishwar promise kuri ase dibole. Proverbs 10 laga 22. The blessing of the Lord bring wealth without painful toil for it. Dukh nokuri kene bi blessing anibo paribo de. Agar ami khan imandar hoi kene tai la kam kurise koile. Iman bhal para koise. Blessing come in God's time. Ishwar laga time te Ishwar apni ke bless koribo. Psalms 126 laga 5 te jai poribi. Apni kandi kene aji bijon hali thaka to khushi para ekdin apni harvest kuribole ase. My last point apni khan logote etu kotha rakhi ase. God honors faithful labor. Ishwar faithful labor kora khan ke honor kuribole ase. Aji etu kotha loi jai. Number 2, God sees your effort. Apni kuntu area te effort kuri ase, Ishwar sai ase. Number 3, God blesses righteous, faithful and godly labor. Ishwar bless kore dharmi manu ke, faithful manu ke, aru Ishwar ke thaki kene kam kora labor ke Ishwar bless kore. He gives strength and grace to those person who labor in righteous. Hallelujah. Aji apni khan ke etu kobole mon ase. Aji apni kam kora tu kuri ase hoile bi na dikhe. Apni kam tu kuri ase. You are working but not seeing the profit. Fruit na dikhe, profit na dikhe koile, apni laga labor ke surrender kuri dibi aji. Surrender your labor to God. Apni laga kam Ishwar ke surrender kuri dibi. Aji apni discourage ase koile, ekta kotha bhabna kuribi de. Hebrew chapter 6 laga 10. Bible koise, apni laga mehnat ke Ishwar kole unjust nokore. God is not unjust to forget your labor. Manu para pauribo pare apni laga labor. Hoile Ishwar na pauribo de. He will reward you. Encourage kuri na khotom kuri ase. Aji moi apni khan ke encourage kuribole mon ase. Psalms 128 laga 4 ke loi kene. Bible koise, "Yes, this will be the blessing for the man who fear the Lord." Ishwar ke bhoi kuribi, obedient hobi, apni laga sob kam te Ishwar ke honor kuribi, Ishwar apni ke bless kuribi ase. Ishwar ke bhoi kuribi, Ishwar laga kotha te berabi, you will eat the fruit of your labor. Ishwar ke bhoi kuribi, Ishwar ke honor kuribi, Ishwar laga rasta te berabi, apni laga mehnat laga guti tu hoile, fruit tu hoile, phal tu hoile, income tu hoile, profit tu hoile, apni khabole ase. Amen, sob te uthibo.